Bueno, cuénteme, señora Ruades, dígame su nombre completo, por favor. Lina Ruades, Muy bien, cuénteme por qué vino usted para acá con el tratamiento de apretamiento. porque tenía mucho dolor a nivel de la mandíbula Ajá, y la parte del cuello, ¿no? ok. Y bueno, vine, esa es la razón ¿Y qué tal? principal. Cuénteme una cosa, ¿cuál fue el tratamiento que más le llamó la atención? El de la Toxina botulínica, muy bien. exactamente. Muy bien, cuénteme cuál ha sido su experiencia cuando utilizó la toxina. Excelente, de verdad. Ok, O sea, he sentido el 90% ok, de de mejoría. mejoría, sí señor. ¿Y eso se ha Es reflejado cómo? ¿En qué? ¿Menos dolores de en cabeza? dormir mejor, incluso el no despertarme de noche, que Muy era bien, lo que me pasaba, que yo antes apretaba muy duro, ok, ¿ok? Entonces ahora siento, incluso en el trabajo, cuando estoy frente a la computadora, o sea, uno siente el cambio, esa es la verdad, doctor. ok, Uno perfecto. siente el cambio. Perfecto, o sea que usted siente que haber tratado su músculo de la masticación con toxina Sí, botulínica cómo no. con fines terapéuticos le resultó. Sí, Perfecto. ¿Usted había utilizado alguna vez férulas? sí las he ¿Y qué le había utilizado. pasado con las férulas? Cuénteme. Bueno, al principio uno las usa, Pero, pero luego uno, bueno, qué fastidio, mañana me la pongo, y cuando te la vas a poner ya no te sirve, claro, obviamente, y bueno, la parte del, por más que uno la lave y la limpie, siempre tiene un olor que queda, que yo pienso que si esto, doctor, de verdad puede sustituir lo que es la parte de lo que es férula, y uno si se puede acostumbrar incluso, yo pienso que un lapso, como usted más o menos me explicó, de 6 meses, que uno ya mentalmente incluso la mente se acostumbre a no tener esa mordida tan fuerte como la que yo tenía, pienso que uno puede lograr a través de eso mucha mejoría para mucha gente. Incluso le hablé a mi hijo de eso. Mi excelente. hijo está usando férula en este Ok, momento, ¿desde hace cuánto tiempo? desde noviembre. ¿Y qué Incluso ha dicho no él? se la quiere poner, un día se la pone, cuando yo le dije, mejor la vamos a esperar, ¿cómo te sientes tú? Yo le dije, mire, de hecho noto el cambio, le dije, mira, creo que es bueno que te la haga, porque él durmiendo, Rechino los sí, dientes. doctor, impresionante, Perfecto. impresionante. O sea que usted definitivamente recomendaría este tratamiento. Sí, doctor. Muy bien. La otra pregunta que tengo que hacerle antes de concluir, ¿usted me autoriza para promover este material para que otras personas también Por tengan supuesto. acceso y conozcan el tratamiento? Sí, doctor. Perfecto. Sí, Muchas gracias, señora Rueda.